Mơi kiăng hăng tơlơi ră ruai, ta ƀuh grăp mơnit mông grăp lĕ. Ană plơi pla ƀôn sang ta ră anai tŭ rŭng răng, yua lu mta ƀơi truh lŏn ala anai. Anŭn tơlơi truh lŏn ala anai, mĕt wa. Tơlơi truh lŏn ala anai ta thâo, yua hiư̆m pă ta ngă kơ tơlơi anŭn jing hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, lĕ dŏ hăng tơlơi mơak kơ ta pô. Anŭn tơlơi anai yua dah kơmơi tui duah tui sem. Anŭn mơi kiăng pơblang kơ lĕ, rĭm čô kơ ană ƀôn sang ta ră anai lĕ dŏ amăng tơlơi rŭng răng, dŏ amăng tơlơi čŏk hia, dŏ amăng tơlơi tơnap tap, dŏ amăng tơlơi kơƀah kơƀuč lu mta yơh. Samơ̆ tơlơi anai ta mă tơlơi anai djơ̆ mơ̆, tơlơi kơƀah kơƀuč anai nao ta rơbia hăng tơlơi răm rai, sĭ drơi jăn prai kơnung djuai, pơluč amĭ ama ta pô. Tơlơi brơi rŭng răng anai lĕ, ta pơñu ta mă tơlơi anai yơh, pơkơjăp pran jua ta thâo mă, thâo hmâo tơlơi pơmĭn. Yua kơ lĕ kơmơi kiăng lĕ tơ anŭn lĕ. Kâo ƀuh kâo găn lu, ayŏng adơi mĕt wa plơi pla. Ƀing sang krư̆ ih thâo yơh. Tơdah ih dŏ pơ rơngiao, ih ƀu thâo hmâo tơlơi pơmĭn ôh, ƀu hmâo tơlơi thâo. Ih bưp tơlơi tơnap. Ih hmâo yơh tơlơi thâo, hmâo tơlơi rơgơi yơh. Yua anŭn kâo kiăng ngă kơ lĕ kông jơlan amĭ ama ƀôn sang ơi yă đưm đă ră hlâo dih. Ta aka hmâo rơnŭk Yuan ôh. Prăng Mi kăn trŭn lŏn kiăm mơ̆ hlâo dih. Rơnŭk ơi yă ta đưm dih. Hmâo apui mơ̆? Ƀu hmâo apui ôh. Sa hiư̆m pă, Ơi Adai pŏk brơi tơlơi pơmĭn kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Ăt tui hơdip hmâo apui mơ̆. Hiư̆m pă hmâo apui. Nao mơ̆ng glai anŭn, Yuan pia hai bàn đá trắng đôč, kơnơ̆ng hơjă ƀơi rơbŏk hĭ hmâo apui. Ñu čŏng alê. Laih dơ̆ng ñu uă. Jă hmâo apui mơ̆. Rơnŭk anŭn. Dah ta lĕ đưm rơnŭk nguyên thủy anŭn. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi rơgơi mơnuih ta anŭn ta bưp tơlơi tơnap. Ih hmâo tơlơi rơgơi, hmâo tơlơi pơmĭn. Ră anai rơnŭk ta, rơnŭk ta anai, rơnŭk tơlơi rŭng răng anai, tơlơi tơnap anai, rơnŭk anai ta hmâo tơlơi rơgơi. Tơdah ta tui ĕp, tui duah, tui sem. Lŏn ala abih laih, hmâo pơdai djel, ană ƀiă tơngah hlŭn abih laih. Kơnung djuai ta abih Yuan, plah mă laih. Hiư̆m pă ta pơmĭn. Yua anŭn wơ̆t kâo hăng ih mĕt wa. Ta hrăm hơnai lu mta ta ƀuh hơnai lĕ, tơlơi pơhrăm anai lĕ. Kiăng ta pơkơnăl. Mă tơlơi anai lĕ jing tơlơi pơmơak kơ ta pô. Jing hmâo tơlơi rơgơi kơ ta pô. Anŭn tơlơi Yuan ñu lĕ nao pơhrăm kâo lĕ rĭm čô kiăng ta thâo ƀuh klă hiư̆m pă. Ñu iâu anŭn để mọi việc luôn được suôn sẻ. Tơm abih bang bruă anŭn lĕ brơi tơlơi pơmơak hĭ. Ƀu hmâo tơlơi rŭng răng ôh. Ta ngă ta pơmơak kơ drơi jăn ta kah, pơmơak tơlơi pơmĭn ta kah, ta ih tui pơmĭn kơ bruă mơkŏn. Anŭn yơh tơlơi. Anŭn đa lĕ tơlơi đaŏ mơak lah tơlơi krŭ hmâo abih bang. Tơpul ta đaŏ Ơi Adai, ta lĕ ăt kơ đaŏ. Ih anai iâu lĕ mă tŭ tơlơi iâu lĕ kiăng yơh, lăng pơhiăp Ơi Adai dŏ mă, guah rơjuh, anai dŏ, năm rơjuh, anai dŏ, guah rơjuh mă. Samơ̆ ta ƀu pơñen ôh tơlơi ngă tui anŭn. Ta ƀu pơlăm ôh pơhiăp Ơi Adai anŭn hiư̆m pă. Tơlơi rŭng ta lu tăm. Tơdah ih hmâo pơmĭn kơjăp, ih anăm đing ôh. Kơnơ̆ng mơak yơh. Arăng hmâo rơdêh, hmâo arăng, arăng hmâo sang, arăng. Ta kơ mơak grăp mơnit mông grăp lĕ ta mơak yơh. Tơlơi anŭn tơlơi pơdrŏng yôm kơ ta. Laih ta ƀuh arăng hmâo rơdêh, arăng hmâo sang anŏ hiư̆m pă ta pơmĭn, mơ̆ ñu hiư̆m ñu, pơkâo hiư̆m. Ƀôdah ta pơmĭn. Kiăng ta pơmĭn, ta pơmĭn lĕ, tơdah hmâo mơneč mơ̆ tơlơi kơ mơ̆ng pă ñu kơbiă rai. Pơ hơčâo anŭn mă bruă hrơi 15.000 mơ̆. Pơ hơčâo anŭn mă bruă hrơi ñu hmâo 30.000. Hiư̆m pă ñu ngă. Ih ƀuh yơh. Tơl mơi dŏ čar Thái anai ƀu pơlu. Ta ai ayŏng adơi plơi pla dŏ čar Mi hmâo pha ria lĕ. Ih thâo tơlơi Mi. Ih thâo tơlơi Thái, ih mă bruă pha biă. Tơpul kâo ruai pơ Thái, kâo lĕ ruai pơ Mi, ruai pơ Thái anai kơ kai mơ̆. Ƀing ƀu thâo hiăp Thái, thâo gơ̆t ôh mă bruă lĕ, tơm hrơi 300. Pơ ƀing thâo hiăp Thái hiư̆m pă, mă bruă hrơi lĕ hmâo 500, ih ƀuh. 200 ƀu đĭ. Yua pă. Yua ta tŭ pơmĭn ñu abih bang bruă ta hrăm. Mă mơ̆ tơlơi hrăm čal đĭ. Pơ arăng hiư̆m arăng, arăng mơnuih ta mơnuih mơ̆. Pơ arăng lĕ thâo mă bruă lĕ prăk đĭ ta mă đĭ. Anŭn yơh tơlơi mrô sa lĕ pran jua anăm hil nač kơ mơnuih ring gah ôh. Ƀuh ră anai hiư̆m pă mĕt wa. Anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng thâo kơ abih bang kơ ta thâo. Ñu iâu brơi ta ƀuh anăm rŭng răng kơ tơlơi truh, ƀôdah tơlơi rŭng răng, tơlơi săp năp, tơlơi dleh dlan ta anăm rŭng răng kơ tơlơi anŭn ôh. Tơlơi anŭn lĕ jing tơlơi hrăm kơ ta. Yua ră anai ƀu djơ̆ sa čô kâo đuaĭ tị nạn ôh, lu ayŏng adơi mĕt wa plơi pla truh anih lŏn čar Việt Nam tơ rơngot hning rŭng răng yua lŏn ala. Đa đom hnưh. Đa lĕ sang anŏ, đa kyâo pơtâo, đa lu mơta tơlơi rŭng. Samơ̆ tơlơi rŭng anŭn mă, tơlơi rŭng anŭn lĕ ta pơmơak kơ ta pô. Lĕ tơlơi rŭng anŭn jing tơlơi hrăm, jing kơjăp ta pô. Anŭn yơh mơnuih hơdip lŏn ala mĕt wa. Ih hmâo tơlơi lông lăng kah, ih hmâo tơlơi kơjăp. Tơlơi pơmĭn tơlơi hơdip kơ ih. Tơdah tơlơi hơdip ta ƀu hmâo tơlơi lông lăng ôh, tơpul ta hơdip hăng amĭ ama. Ta ƀu hmâo tơlơi ôh hơdip anŭn amĭ ama čem ta, sai huă ñăm ƀơ̆ng ta, prăk mah amĭ ama sai hlâo. Ta djai hĭ amĭ djai hĭ ama pă ih mă. Ih či mă bruă anŭn ƀu thâo, mă bruă ƀu thâo. Ƀu yơh. Anŭn ta hơdip yua kơ arăng đôč. Ƀu ta hơdip ƀơi xã hội, ƀơi lŏn ala anai hiư̆m pă, ta hơdip kơ ta pô. Rơbat ta pô, răng ta pô, hiăp ta pô, mơak ta pô. Ih ƀuh. Yua anŭn ñu lĕ, tơlơi ñu iâu đa chương 7 anai ñu lĕ. Để trở thành người giao tiếp khéo léo. Ƀu yơh, mă mơ̆ng tơlơi pơhiăp ta. Hiư̆m pă, ta kiăng sa čô mơnuih tơlơi pơhiăp hăng tơlơi hiam klă, laih dơ̆ng hăng tơlơi geh găl, kơ anăm mơnuih ring gah ñu hmư̆. Yua anŭn. Tơdah ta ƀu thâo hiăp pơhiăp tlao, ƀu hmâo anai ñu, ta wơ̆t ta dŏ Việt Nam, wơ̆t ta dŏ pơ Mi, wơ̆t ta dŏ pơ Thái, lu ta dŏ čar pơkŏn, ƀu hmâo hlơi, pô hlơi kiăng yua ih mă bruă kơ ñu. Ih thâo ih pô, bruă hơget ih ƀu thâo samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ, Ơi Adai brơi, tơdah ih rơkâo, Ơi Adai ñu brơi ih tơlơi rơgơi. Tơlơi thâo pơhiăp tlao, tơlơi thâo ră ruai lu mơta. Anŭn yơh tơ. Anŭn kơ mơi kiăng ră ruai kơ ƀuh abih bang bruă, ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ dŏ đing kơ tơlơi anai. Anŭn ñu lĕ anai, hiư̆m pă brơi hmâo mơnuih pơkŏn ñu thâo kơ kâo. Anŭn ñu lĕ. Ñu lĕ chương 8 anai, thu hút sự quan tâm của người khác, ih ƀuh. Hiư̆m pă. Mă mơ̆ng ta pô, tơ kơ ruai lu wơ̆t, yom bah tơ sen lu. Hiam ƀơi bah, djai ƀơi bah, mơak ƀơi bah, drŏng ƀơi bah, rin ƀơi bah ta mơ̆n. Yua anŭn. Hiư̆m pă ta ngă. Anŭn tơlơi anai mơi brơi tơ ih ƀuh klă. Yua mơ̆ng bah, brơi arăng thâo, yua bah ta mơ̆n. Brơi arăng dăp ta pô yua bah ta mơ̆n. Yua anŭn abih bang mơnuih ƀơi lŏn ala anai ñu hmư̆. Tơpul ană ƀiă ta Ơi Adai hrih pơjing ta ñu kiăng ta, ñu arăng pral thâo hiăp, thâo ră ruai, ƀu djơ̆ ñu kiăng ta kơmlô anai yơh. Ta ană ƀiă ta kơ kai ta kiăng ană ƀiă ta thâo hiăp, thâo tlao, thâo ră ruai anŭn ta kiăng. Tui ta ƀă ană mơ̆ ană ta ƀu thâo tlao. Lĕ ƀu ta kăn thâo ruai, ta rơngot ană ta kơmlô anai yơh. Ta hơdip lŏn ala ta ƀu hmâo phara. Yua anŭn ñu lĕ, anai ñu lĕ, để người khác yêu thích bạn ngay lập tức, hiư̆m pă. Mơnuih pơkŏn brơi khăp kơ ta hiư̆m pă lĕ ta ngă. Abih bang bruă ih khŏm hiến dâng kơ drơi jăn ih, laih tơlơi bruă mă pran jua ih. Hơget bruă mă. Ƀuh ñu kơnap anai, ƀuh ñu dŏ ngă sang, ƀôdah ƀuh ñu ƀuh đih, ƀôdah ƀuh lu mơta ih ƀuh ñu anŭn. Ih hmâo prăk ôh samơ̆ ih pơyơr pran jua kơ ih. Puă čul lum kơ ñu. Tơdah ih hmâo prăk ih yua hăng tơlơi prăk, tơdah ih hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng ih brơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng, tơdah ih ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng ih yua hăng tơlơi pơhiăp ih. Anŭn mơnuih pơkŏn ñu thâo ih jing sa čô mơnuih. Ñu či kơ jĕ kiăng kơ ih. Đa lĕ ƀuh kâo hiăp čăt čăt ñik tơ mơ̆ kâo hmâo prăk kâo brơi ñu mơak kâo hmâo. Ñu mơak, ñu mă prăk ih anŭn đôč ñu mơak. Laih dơ̆ng ih tơkŭn rŏng anai ñu mơak ih tơña hil ih. Tơlơi pơhiăp anai yom abih bang. Yua anŭn mơ̆n pă. Lĕ abih bang kơ tơlơi hơdip. Ta khŏm thâo mơ̆n, ƀuh klă kơ tơlơi anai. Tơlơi hơdip ta anŭn hmâo mơ̆ ñu lu mơnuih. Hơget kâo kiăng hrăm, hơget kâo kiăng tui duah, kâo thâo djăp laih hmâo. Kâo ta dŏ kơƀah lu. Yua anŭn mơi dŏ pơ Thái, wơ̆t dŏ Việt Nam, dŏ pơ Mi dih lu mĕt wa, đa nao huĭ kơ djai. Đa ƀuh mơ̆ rup huĭ kơ tơnap mơ̆. Đa lĕ kâo či glaĭ Việt Nam, đa lĕ kâo či nao pơ Mi huĭ ƀu truh. Đa kâo lŏ dŏ ƀơi Thái anŭn huĭ arăng hil. Ta ngă ƀu djơ̆ anai, yom bah sel đôč. Anŭn jơlan anai ñu lĕ hiư̆m pă. Tơlơi pơrŭng răng, tơlơi pơdjơ̆ hiam biă. Tơlơi anŭn anăm pơrŭng, anăm pơdjơ̆. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng rai tuč ta pô đôč. Boh pơhiăp Yuan ñu lĕ, không tranh cãi ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Tôn trọng ý kiến người khác. Jơlan 14, jơlan 11, jơlan 12 anai. Jơlan 14 hiư̆m ñu lĕ, jơlan 12, 11 hiư̆m ƀă ñu lĕ. Tôn trọng ý kiến người khác. Ih khŏm hmư̆ tơlơi pơhiăp arăng. Anŭn kah ih thâo hiăp lĕ arăng, arăng hmư̆ kơ ih. Tui kơnơ̆ng ih sa čô ih đôč hiăp kơ arăng. Ih ƀu kiăng hmư̆ tah. Arăng kăn hmư̆ hiăp, ih kăn hmư̆ hiăp arăng hiư̆m pă. Mơ̆ tui ñu, ih ƀu gŭt hmư̆ hiăp arăng, arăng kăn gŭt hmư̆ hiăp ih mơ̆. Ta hơdip lăn ta khŏm hmư̆ hiăp arăng, arăng kăn hmư̆ hiăp ta. Ih djru arăng, arăng djru ta. Anŭn Yuan iâu quy luật. Mơnuih ƀơi xã hội anŭn lu mơnuih mĕt wa. Ƀu kiăng hmư̆ arăng. Nao pơdih kâo, nao pơdih kâo sĭ ơi, hiăp. Kiăng arăng hmư̆ ñu đôč. Tơlơi anŭn ñu sĭ găp thất bại prong. Tơlơi Yuan ñu pia thất bại. Anŭn ñu lĕ anai, anŭn, ñu lĕ yua tôn trọng anŭn, ý kiến người khác kơt. Ta hmư̆ ñu ruai pih anŭn, lĕ ta ruai lĕ. Anŭn kah ñu dua gah ñu thâo, tơlơi čun anai rai ñu ƀuh. Anŭn ñu lĕ abih bang thông tin ih khŏm hmư̆, thông tin hai chiều ih anăm hmư̆ gah ih hmư̆ dua. Tui ƀơi lŏn anai lu, kơ tơlơi pơthưr, tơlơi pơhing, tơlơi ruă ruai. Lu mă. Tơlơi thông tin ƀơi lŏn anai pă, tơlơi blah Biển Đông anai, tơlơi blah Karen anai, Nga anai, lĕ Liên Hợp Quốc anai, lu, đài Á Châu Tự Do, đài truyền hình mới, các loại đài pơthưr. Samơ̆ tơdah ih hmư̆ hơgah đôč. Ih lĕ djơ̆ yơh. Tơdah ih hmư̆ dua, ih lĕ tih djơ̆ mơ̆n. Anŭn ih mă dua gah tơlơi pơhing ih pơkĕ ih ñu sa, ih lăng ih. Tơlơi pơhing ƀai djơ̆ biă mă. Yuan pia nội có sách mách có chứng anŭn. Tơlơi pơhing anŭn yơh. Jing ih djă. Tơlơi pơhing hơnai lu tơlơi pơhing ƀlŏr, đa arăng ngă lĕ kâo view, đa kơ ngă kiăng đĭ biar, kiăng kơ hmâo prăk, lu mơta tơlơi pơhing anŭn lĕ. Anŭn tơlơi, ta hmư̆ ta rŭng ta pô đôč. Kâo ƀu hmâo tŭ lĕ, ô, arăng blah hai pă anih. Campuchia, Việt Nam arăng blah, blah yơh. Ƀu hmâo blah, blah mơ̆ ƀu yơh. Tơdah ih hmâo tui sem tui lăng ih lĕ blah biă. Samơ̆ abih bang hmâo arăng. Tơlơi anŭn hmâo tŭ đôč. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi anŭn mơi ruă ruai. Lŏ yua dah tơlơi hơdip ană mơnuih ta ƀơi lŏn anai lĕ. Lu mơnuih arăng kiăng tŭ tơlơi ƀlŏr đôč. Ih ruai tơlơi hiam klă, ih ruai tơlơi biă mă, hmâo pô hlơi hmư̆. Ih ruai tơlơi ƀlŏr tañ tăm rŏ. Yua anŭn. Leh dơ̆ng jơlan anai ñu lĕ. Boh pơhiăp anai ñu lĕ, jơlan, chương 12 anai. Ñu yua chương 11 anai, 11 hiư̆m pă, tôn trọng ý kiến người khác. 12 dơ̆ng ñu lĕ. Thành thật thừa nhận sai lầm của mình. Ih ƀuh. Abih bang bruă kơ̆t ta ngă ƀu djơ̆ ta khŏm chấp nhận ta tŭ ơ ta jing sa čô mơnuih soh. Đa mơnuih mơ̆ ñu soh ñu lĕ kăn ka soh lĕ mơ̆. Tơlơi anŭn ñu lĕ jing ƀu thâo pơkra ta. Pôl kyâo ñu phŏ lĕ, dah kyâo ñu wĕ ñu thâo mơ̆ ih ƀư̆ ñu nang. Kyâo phŏ anai či thâo ƀư̆ dơ̆ng. Kơnơ̆ng rai djai kơ đôč ñu pô đôč. Kơnơ̆ng apui ƀơ̆ng yơh tui anŭn. Anŭn ñu lĕ, anai, mật ngọt trong giao tiếp, abih bang bruă yua hăng tơlơi pơhiăp ŭn tŭ, ñu yua mật ngọt anŭn. Tơdah ih yua hăng tơlơi sung tang, yua hăng tơlơi đet, anai ƀu hmâo lĕ kiăng hmư̆. Čô kiăng ta kơ čô abih bang bruă. Tơpul kơ ruă ruai dua ayŏng adơi plơi pla ta tơm tui dua ayŏng adơi. Tui ta hăng Yuan anai, tơm tui ta ƀuh ta kơ lian, ta kơnơ̆ng ta pơtah ană plơi pla kơ tŭ yua kơ ta. Kơtang ñu. Leh ƀu tŭ yua, kơtang ta, ta ƀu tŭ yua. Hơget, yua ta hăng ñu pô sang đôč. Ta ƀu kiăng ngă hăng ñu hiư̆m pă. Ta mă bruă kơđi čar ta pơtlưh kŏ ñu dih. Tơpul phung kyâo, kyâo pơtâo. Ih kơnơ̆ng tơlơi. Hơnai hăng Yuan hơnai ih. Tui ih ta, tui ih ta pơdjai mơ̆ hơčâo hơčâo. Samơ̆ ñu čơnăt tui lu, tui lu tui. Samơ̆ hiư̆m pă ih ngă. Ih trĕ phŭn ñu dih. Bruă kơđi čar anŭn yơh. Ñu pơluč phŭn ñu dih yơh. Trĕ phŭn rŭ khai dih yơh, ñu djai dih yơh. Yuan lŏn ta đăm nao ôh ƀơi nao pơ xã găp ñu mơ̆, ih nao pơ tỉnh găp ñu, nao pơ huyện găp ñu dih. Ih nao trung ương ñu dih yơh. Leh dơ̆ng trung ương či ngă tơ ñu. Ta nao bruă kơđi čar mơ̆ pă ria. Ta đăm nao plai ngă tơ ñu ƀu tŭ yua ôh. Phang thăng quốc tế, Liên Hợp Quốc. Tòa án lĕ hai dih phat kơđi tơ ñu. Ta pơdah abih thông tin anai dih. Mơ̆ng anŭn yơh. Arăng tơ mă bruă kơ ta. Ta mĭn kâo ngă kơtang ƀơi anai lĕ Yuan huĭ kâo hmâo, Yuan ƀu huĭ kơ ta ôh mĕt wa. Ñu huĭ kơ ta nao pơ kŏ. Ñu huĭ. Yua ih thâo ñu tui arăng hơnai, rĭm blan, rĭm hrơi tăm ñu rŭp tah. Ngă hiam ƀơi anih, ƀơi Liên Hợp Quốc hơnai. Anŭn ñu lĕ abih bang bruă anai ñu yua anŭn mật ngọt anŭn, trong giao tiếp hăng tơlơi hiăp. Brơi arăng hmư̆, brơi arăng tui. Khôn ngoan ñu lĕ khi gặp đối đầu. Ƀu djơ̆ ih bưp ƀing sa ai, ƀing anai dih ih đaŏ, ih bưp ƀing pôl bruă dăng pôl bruă anŭn mơ̆ng anŭn ih. Ih lĕ abih bang, ih tui ngă ih. Để nhận được ñu lĕ sự hợp tác cao nhất hiư̆m pă. Ta tui tŭ jum hăng tơlơi mơnuih mŭt anai rai, yua mơ̆ng hăng tơlơi hơdip arăng răng mơnuih ih hmâo anŏ có tiếng có tăm, hăng tơlơi pơhiăp, leh dơ̆ng hmâo djơ̆ hăng tơlơi arăng kiăng, arăng či yua ih. Yua anŭn mĕt wa ah, anŭn tơlơi anai kâo tơlơi čun tơm anŭn, kâo bơni kơ abih bang, ayŏng adơi ƀôn sang ta abih bang brơi tơ ih hmư̆ lah ih pơñen kơ lĕ tơm tơlơi mơi pơhiăp, tơ kơ mơi ruă ruê. Djơ̆ hă, ƀôdah ƀu djơ̆ tah. Djơ̆, ƀing ih bình luận glaĭ. Tơdah ƀing ih ƀu djơ̆, ƀing ih pơrai glaĭ, lĕ kơ mơi thâo mơi či lĕ glaĭ tơ ih mơ̆n. Yua tơlơi hrăm lĕ wơ̆t kơ pô lu mơnuih lŏn ala ta ta dŏ kơƀah mơsĕ tơlơi anai. Yua anŭn ta hmâo tơlơi rŭng. Yua anŭn ta ƀuh lu tơlơi găn, tơlơi ƀing Yuan, ñu kơnah hơdră, ta kiăng prai, ta kiăng. Mơ̆ng ih rŭng ta mơ̆n, mơ̆ng anŭn ih Yuan pia mất bình tĩnh. Mơ̆ng anŭn Yuan sơ pơdjai sang anŏ plơi pla kơnung djuai ta pô. Samơ̆ tơlơi rŭng anai, ih mă tơlơi rŭng anai lĕ pơmơak ih pô lĕ ih tui. Yua đăp kơ lĕ čih tơ ñu. Yua ayŏng adơi. Anŭn mơ̆ng anai hmâo mơnit mông dơ̆ng kơ mơi ruă ruê krăp mông krăp lĕ. Ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta. Brơi thâo kơ tơlơi hơdip ta krăp mông krăp lĕ ayŏng adơi. Dega News thư tar ƀar anih ta ƀar plơi kơkuh bơni abih bang ƀing ih krăp tlăk asăp mơi ƀu blŭ anai.